Wissen amek ur tt-yekcim ara waṭṭan. Lehmum n ddunit a yelli, ulac win zeglen. Ini-d cwiṭ d waṭas. Wa terẓa-t yekker, wa tirẓi ujebbar. Ay ḥqa, ini-yi-d, anda i tewwḍem kemmini akked Maziɣ? Sewjed iman-im ihi. Sewjed tiɣratin. Ini-yi-d ad nexdem yiwet tmeɣra s ccna d iḍebbalen. Ncallah a yelli. Nekkini ad am-heggiɣ ttesdira ara ten-isfehden ncallah. Saḥit a yemma. Acu d-yettraḥen akka? Teɛreq-am. Azul a Ǧiǧi. Xedmeɣ l'opération. Weḥliɣ. U tura aql-i dagi. Uɣaleɣ-d. Bɣiɣ ad nemmeslay. Ẓriɣ aṭas i tesɛiḍ ay t-id-tiniḍ. Ula d nekk sɛiɣ aṭas i sɛiɣ am t-id-iniɣ. Serrḥet-iyi ad ruḥeɣ. Serrḥet-iyi ad ruḥeɣ, ad wen-d-awiɣ iṣurdiyen-nwen. Serreḥ! Tura ad d-tawiḍ iṣurdiyen, ha? Am akken i neḥwaǧ, ur ɣ-ten-id-tewwiḍ ara. Nniɣ-awen-d. Nniɣ-awen-d, Jebbar ur yeǧǧi ad yenɣ acemmek. Iṣurdiyen i d-newwi nekk akked Maziɣ, nefka-yas-ten akk i Linda. Acu awen-nexdem nekkini? Ɛli. Yebɣa ad d-yini belli Maziɣ yezmer ad iḍebber iṣurdiyen akken ad isellek ameddakel-is si lmut. Lmut? Iwacu lmut? Acu wen-xedmeɣ nekkini? Wali-d mliḥ. Zeggaḍ-aɣ deg ubrid. Ur k-neḥwaǧ ara ad k-nwali. Ur k-neḥwaǧ ara! I tura? Amek? Acu amek? Ɛli Mučču, terriḍ d tiqenṭert. Yiwen am keččini. Wagi d tilifun-ik? Inu, ah. Acu ad txedmeḍ s tilifun? Ceggeɛ amisaj. Ad s-iniɣ Faysal iruḥ ḥerraga. Yuma. Yuma tceyyeḍ amisaj. Imdukal-ik. Akk. Kra n win yellan deg répertoire. Ad k-ttun. Ad k-ttun akk. Ɛli Mučču, mačči d tiqenṭert. Ɛli Mučču, mačči d tiqenṭert! Suref-iyi a Mayas, ur k-in-rriɣ ara leɛca. Imi bɣiɣ kan ad muddeɣ iman-iw lweqt akken ad xemmeɣ ɣef yimeslayen ara k-d-iniɣ, bla ma jerḥeɣ-k u bla ma snuɣniɣ-k. Ferḥeɣ mi d-teḥliḍ, u ferḥeɣ mi d-tuɣaleḍ. Ma d ayen i yellan gar-aneɣ, xas kan ttu-t. Akken i t-ttuɣ nekki. Azul a Mayas. Acu a Maziɣ, tbaneḍ-iyi tqellqeḍ ass-a. Faysal. Faysal? D acu i t-yuɣen? Ur yi-d-qqar ara kan ṭṭfen-t la police. Lukan meqqar d la police i t-yewwin, tban. D acu bɣiḍ ad tiniḍ? Nṭeq, aql-ik tezziḍ tdewwireḍ. Yedda d Nassim d Ɛli Mučču. Deg imiren ar tura ur d-iban ara. D acu bɣiḍ ad tiniḍ? Cukkteɣ nɣan-t. Zeɛma nɣan-t? Nekk ad tt-ixdem Tay Ɛli Ben Nassim, nekk ad n-ikksen deg ddunit. Mais, iwacu ara t-nɣen? Iceggeɛ-d amisaj. I nekk, i yemma-s, i weltma-s. Yeqqar-aɣ-d deg-s, zeɛma yeḥreq, aql-i nruḥ aḥerraga. Yezmer ad tt-ixdem. Ad tt-ixdem? S wacu ara yeḥreq? Faysal duru ur tt-yesɛi ara deg lǧib-is. S wacu ara iruḥ ḥerraga? Ad k-d-iniɣ a Maziɣ, taluft-a n Faysal, eǧǧ-itt-id i nekk, nekk ad lehhuɣ deg-s. Amek ara tt-id-tefru Taǧiba? Kečč aql-ik tettwaqqneḍ deg lɣaba-in, ha? Iban-ak-d akka, Ǧuba yezmer ad ixdem d acu yebɣa, u akken yebɣa. Taluft-a n Faysal, eǧǧ-itt-id i nekk, d ccɣel-iw. Madabik, axaṭer lukan ad s-yeḍru kra, yemma-s ad tehbel. Maziɣ, tzemreḍ ad truḥeḍ tura. D acu kan, ussan-ayi, gezm tikli-k ar daya bezzaf. U taluft n Faysal d ccɣel-iw. A Ǧuba, err-iyi-d kan Faysal. Teẓriḍ Maziɣ-agi? Ttɛawed ara i-teẓreḍ ma tebɣiḍ. Nɛid Faysal, d ccɣel-iw. Ruḥ kan. Ad ttekleɣ fell-ak. Ad ttkel. Ttḥadar iman-ik. Akka. Ǧǧiɣ-ak lehna. Bɣiɣ lukan tusa-d yid-k Tiziri, uma ad teḥḍer i défilé. Ur bɣiɣ ara ad m-d-ḥkuɣ deg tilifun. Nniɣ-as mi ara d-awḍeɣ ad m-d-ḥkuɣ. Ad teḥḍer Tanina. Ɣur-i lexbar. Teḥka-yi-d kullec iḍelli mi ssawleɣ. Iwac d acu yellan? Tufa-d les appels-inem deg tilifun-inu, asmi d-tessawleḍ ɣef Tanina. Tezɛef, truḥ s axxam-nnes. Tanina, teẓriḍ, iwacu ur tenniḍ ara? Ur zmireɣ ara ad m-d-iniɣ a Linda. Tenna-yi-d ur d-qqar i ḥedd. Ḥeggadeɣ ad m-d-iniɣ umbeɛd ad timɣur taluft. Neɣ ɣaleb. Nekk iwaḥ imenna-d, ulac kra gar-aneɣ. Atan teẓriḍ. Tanina teẓra, Tiziri teẓra. Bṣeḥ, ɛeddi wara tt-isfehmen. Maɛlic. Ad ifak kan défilé. Ad ruḥeɣ ɣur-s. Akken axir, ih. Ula d nekkini ad dduɣ. Ẓiḍ a Dadda Mennad. Azekka ad nruḥ ad s-nehder, ad tt-nqenneɛ ad d-truḥ s axxam. Ur ttqelliq ara iman-ik. Mi d-tenniḍ azekka, atan telḥeq-am tebrat-nni n Brad kemm akked Ssaɛid. Attan deg ṭunubil. Yah. I melmi ara nbedd? Wellah, ma muqleɣ ur ẓriɣ ara. Umbeɛd kan ad m-tt-id-fkeɣ awal i kemmini. Ulac fell-as, lɣerḍ-ik. Mačči d aɣbel. Mačči d ayen ay ifaten yerna. Akka. Nekk ad wen-d-iniɣ fi laman, neǧǧa-yawen lehna. Akka, ilaq ad fruɣ lecɣalat-iw, u ad ruḥeɣ ad uɣaleɣ ar tmurt qbel ad d-iɣli ṭṭlam. Ass-agi ad truḥeḍ akken ar tmurt? Ih. Qqim yid-neɣ, ad tesweḍ ayefki. U ad tḥeḍreḍ i défilé, azekka nruḥ i lwaḥi. Ih, d ṣṣeḥ. Acu ara m-d-iniɣ? Snat ɣelbent yiwen. Akken tebɣiḍ. Axir. D ayefki neɣ lqahwa? Qahwa. Aya, bɣiɣ ad kem-d-seqsiɣ. Anɛam a mmi. Tferḥeḍ a mmi txedmeḍ kemm d Nanna Ṭawes? Ih, teqqimeḍ a mmi d ass-agi ad yi-d-testeqsiḍ? Tusa-d kan deg uqerruy-iw, nniɣ-am-tt-id. D aya. Tebɣiḍ ad teẓreḍ? Ferḥeɣ ur friḥeɣ. Ferḥeɣ imi akked nanna-k Ṭawes ara nexdem, ad nedhu deg uxeddim. Ur friḥeɣ ara imi ara k-ǧǧeɣ weḥd-k. Ad d-tuɣaleḍ ɣer lfaḍ ur iyi-d-tettafeḍ ara. Tettwaliḍ-iyi yeɛni mecṭuḥeɣ? Aql-i mɣureɣ, ssneɣ ad ssewweɣ. Ma lluẓeɣ, ad sseḥmuɣ. Ma kfiɣ, ad xedmeɣ ccɣel. Ma yella ufiɣ kra teǧǧiḍ-it-id, ad t-xedmeɣ. Ih, mmi d argaz, iḥrez Ṛebbi. Tura, tesɛiḍ ttarix akked lǧuɣrafya ad tt-teɣreḍ. Kker syin ad teɣreḍ. Mazal ur truḥeḍ ara. Kker syin ad teɣreḍ. Ɣiwel. Ur ttɛeṭṭileɣ ara. Ilaq mačči d kečč, wellah ma usiɣ-d. Ini-d d acu tesɛiḍ, wa ad nruḥ. Linda, nniɣ-am-d yakan. Faysal. Faysal? Iḍelli iceyyeɛ-d lmisaj comme quoi iruḥ ḥerraga. Ceyyɛemt-d daɣen kemmi? Ur d-qqar ara yeskiddib. Iḍelli nella akkenni. Yedda d Ɛli Mučči akked Nasim. Yernu nniɣ-as, ɣur-k ad trekbeḍ yid-sen deg ṭumubil. Meɛna akka, yesɣer aqerruy-is. Ur d-qqar ara ɛenna-s kra. Iban. Ɛli Mučči yettayal-as idrimen. Yernu yeṭṭef-as tuḥsift. Bon, Maziɣ, aya nruḥ. Ur nkemmel lhedra deg ṭumubil. Linda, ilaq ad dduɣ yid-m. Ulac Maziɣ, ulac défilé. Ça va akka? Ṣaḥa. Ay sɛeddiḍ qbel s axxam ad beddleɣ lqecc-ayi, wa nruḥ. Aql-ik bien. Ẓriɣ d acu ara lseɣ. Ɛelmeɣ anwa ad afeɣ dinna. Aruḥ, hayya-d. Walaɣ yerza-d ɣer ɣur-k deg lǧanaza n mmi-k. Ad t-irḥem Rebbi. Ad tt-ɣileɣ nekki dayen, temluɛem. Lukan i s-yefki taqwirt-nni i Ḥbiduc, tili ur nessaweḍ ara ar wanda akka i newweḍ ass-a. Wa Mḥend, teẓriḍ nekki ttɛuzzuɣ-k. D bab n trugza i telliḍ, d bab n nnif. Akka iɛuzz Rebbi, ula d kečč ur txuṣṣeḍ ara. Ḥmiduc, ayen akken ntedda nexdem ass-a nekki d Saɛid, i yenwa ad yexdem netta d Lɛerbi n Tilla. Teẓriḍ annect-a? Ur ẓriɣ ara. Tigi, netta d yemma-s i tent-iferru. Ula d nettat almi d taggara-agi i yi-d-tenna. Imi tufiḍ ur yeṣfa ara. Ama ɣur-k, ama ɣer ɛemmi-s. Tili lḥeqq tefka-t i Saɛid. D kečč ara d-yerẓen ɣer ɣur-s. Twalaḍ anda i msawaḍen netta d gma-s. Ḥeqqa ttuɣ ur m-d-nniɣ ara. Acu? Tessawel-iyi-d yemma-s n Faysal. Ih, umbeɛd? Ula d nitni ceggɛen-asen les messages-nni i ɣ-d-ceggɛen. Ziɣ d wayi lebɣi-nsen. Aha kan. Ɛli Mučču d Nasim, jamais ad sen-serrḥeɣ kan akka. Ad tt-xellṣen. Ad tt-xellṣen ɣlayet. Ǧǧet-ten fell-i. Ad ẓren d acu d Linda. Wa Mḥend, qqim kan akken kan d argaz i ttɛuzzuɣ. Tayemmat tif taqwirt, lukan ad d-feddun lerwaḥ. Mḥend-nneɣ, ad t-id-fduɣ s tferkiwin, mačči s teqwirt. Tugareḍ-iyi ṣṣwab. Waf akken ssneɣ, ṣṣwab d lḥeqq akken i ddukulen. Nekk bɣiɣ kan ad kkseɣ iqeclawen-agi i d-yeɣlin gar-awen kečč d Saɛid. Timital-ik, limer i yi-d-ssutren ixef-iw ad sen-t-fkeɣ. Anef ɛad ayen akka i yi-d-tenniḍ. Ur ɣliṭeɣ ara deg-k. D acu kan, izad-ak cwiṭ n lkil. Yewwi-k lmil ur tfaqeḍ deg iman-ik. D imdanen. Ad necceḍ, ad nekker, ad neṣweb, ad neɣleḍ. Taswiɛt ad ken-semlileɣ. Iṭ-ayi imensi-nwen ɣer ɣur-i, kečč d Saɛid. Ad n-aseɣ. Tanemmirt a Mass Rabeḥ. Mayas, a ḥbibi. Ḥareɣ melmi ara k-waliɣ. Ferḥeɣ mliḥ imi d-tuɣaleḍ ar ɣur-neɣ. Yernu ferḥeɣ daɣen imi i yenǧeḥ l'opération-inek. Ah ya Maziɣ, ula d nekk ferḥeɣ imi k-walaɣ. Teẓriḍ, ma nniɣ-ak yeffeɣ fell-ak ukustim-agi, ad s-tiniḍ fell-ak i yettwaxdem. Akan, taḥkayt meqqret. Mbeɛd ad k-tt-id-ḥkuɣ. Yaxi Maziɣ, yaxi. Tin d xalti. Acu s-d-wwin ar dayi? D xalti-k tagi? Ah, tezga daya ɣer ɣur-neɣ. Deg ma d-tekker nettat ɣer tmeṭṭut-nni n baba. Ah, tcewwaft-nni. Ɣur kan ad d-iban amar ɣef mmi-s i d-tettas ar dagi. Axaṭer nettat tebɣa-yas weltma. Lmeɛna netta yebɣa tayeḍ. Ihi iban, texdem-as akk leɛqaqer, tessečč-as iḥeckulen. Alyamat iɛeddan i yekcem ɣer l'hôpital. U yenna-yas ṭṭbib, wissen d acu teččiḍ. Wissen ay yečča. F annect-agi i tt-kerheɣ tmeṭṭut-nni n baba. Axaṭer tessexreb ixxamen n medden. Ilaq ad s-siwleɣ Axel. Sawel-as, sawel-as. Nekk ad ruḥeɣ. Akka. Eǧǧ-ak ssiwḍeɣ s anda akka truḥeḍ. Tanemmirt-ik. Yella wi yi-yettraǧun. Ttḥadar iman-ik. Oui, Mayas. Ulac-itt, teḥwaǧeḍ-tt? Amek? Twalaḍ-tt? Dayen ad qqimeɣ dagi ad tt-rǧuɣ ma tusa-d. A Mayas, atan sriɣ i ṭunubil ad tafeḍ tewweḍ-d, mbeɛd ad k-d-ɛiwdeɣ. Yemma. Aksil. Ɛyiɣ. Bɣiɣ ad hedṛeɣ akked-m ciṭṭaḥ. Ad d-rreɣ cwiya n nnefs. Yerbeḥ a mmi. Qqaren-d di ddunit-agi akk imdanen ad ɣelṭen. Ɛla Rebbi. Subḥanu a yemma. Bɣiɣ ad kem-id-sseqsiɣ. Ɣur-m kan ad tzeɛfeḍ neɣ ad tennerbiḍ, ah? Aql-ik tessexlaɛeḍ-iyi. Sanida tettruḥuḍ ussan-agi? Sanida ttruḥeɣ? D acu-t useqsi-ya a mmi? Yemma, sseqsiɣ-kem-id normal. Nniɣ-am-d sanida tettruḥuḍ ussan-agi. Ǧaweb-iyi-d. Baba-k asmi yella ur iḥuseb ara, yettḥasab-d kečči? Ur d akem-ttḥasabeɣ ara. D aseqsi i d akem-id-sseqsayeɣ, ini-yi-d sanida tettruḥuḍ ussan-agi. D weltma-s lmuḥasabat-aya. Ihi iɛeqqaren-nni yettnaṣ kecmen-iyi ar sbiṭar qrib i yi-nɣan ur ten-twalaḍ ara. Yemma! Ad ggalleɣ ɣef lmakla-inem, jamais tuɣal ad tɛeddi syagi. Iɛeqqaren-nni d tamiɛruft-nni-inek i ken-d-ixedmen, mačči d nekk. Nettat ur tesɛi acu texdem, ur tesɛiḍ acu i tessečč. Tcebḥeḍ a Tanina, Allah ibarek. Kem-iɛuzz Rebbi. Mi akk ad tẓer zdaxel amek i xeddmeɣ, akka i ttergigi. Aql-in da. Yeshel lḥal, ad nruḥ, ad nelḥeq dinna, ad nemlaqaw ḥal lɛibad, ad nehder yid-sen, d aya kan. Mačči d lxuf i ugadeɣ. Ccɣel am akken setḥaɣ mliḥ. U yerna ur ẓriɣ akk amek ad kem-id-sfehmeɣ akk. Fehmeɣ-kem. Ur ttagad. Ḥqa, nesɛa yiwen n rendez-vous. Lɛebd-nni, il est très, très important. Yah. Ḥader kan ad tessusmeḍ a Tanina. Ad susmeɣ? Nekk ay iheḍṛen yid-s? Ih. Awah, mbeɛd acu ara s-iniɣ? Teẓriḍ nekkini werɛad nnumeɣ tignatin am tagini, wah, yeɛni, wah. Ur ttagad, hḍer-as kan fell-i, f lxedma-inu, f la création-inu. D aya kan. D aya? D aya. D acu-agi d ayen isehlen. Yerna kemmini d ixeddim-im i d-iheddren fell-am. Tḥerz Rebbi tilist-in-agi. Merci. Aya tura. Anis atan yettɛassa. Ad d-yas? Bien sûr ad d-yas. Ad d-yas kan. Ih, ad d-awiɣ amanṭu dagi d ɛawneɣ lvista, ẓer acu ara rnuɣ sufella. Ad kem-id-qeḍɛeɣ. Awi-d kan lvista-inu nekk daɣen. Yerbeḥ. Ayen, ayen, tcebḥeḍ, tcebḥeḍ, tcebḥeḍ. Zir, zir. Linda, ilḥeq-id l'email-nni deg l'étranger. Umbeɛd ad nehder fell-as. Ok? Parfait. Tiqcicin. Oui. Lazem ad nɣawel cwiya. Très bien. Ça va, Tanina? Stressée cwiya. Amanda, xaṭi, mačči akken, mačči akken, mačči akken. Ɛiwed kan ukessar, voilà, très bien. Voilà. Kan ɛawed-nni, Sisilu. Voilà, très bien. Kemmi kan qɛed ccɛer-im, umbeɛd. Sami, alors, teɛjeb-ak la collection? Oui, ça va, bien. J'aime bien. Ouais. Voilà, l'air. Cebḥent-ik teqcicin-inem. Ouais. Merci. Même les habits, bien. Ouais. Lukan ad twaliḍ Yidir acḥal yefṛeḥ imi s-nniɣ ass-agi ad nens ar nanna-k Ṭawes. Ula d Jiji-inu. Nniɣ-as kan, nanna-m Naṣira ad d-tas akked Yidir ad nsen. Ih, d tameɣra ɣur-s. Tura nemyeqrab. Tikwal d kemmini ad d-yasen ɣur-i akked Jiji, tikwal d nekkini akked Yidir. Ay-nsen ɣer wul. Ncallah, ncallah. Ay ḥeqqa, tenniḍ-iyi-d yelli-s n xalti-m tuḍen. Ih, alek. Tessawel-iyi-d zgelli tmeṭṭut n gma-s. Tenna-d attan deg wusu. Yerna tenniḍ-iyi-d s tadist i tella. Anda nnuɣ tayeḍ, d agur-is. Llufan-nni, ḥemdullah ur t-yuɣ wara. Ma d nettat, akka. Ini-yi-d tura, amek i s-teḍra? A tuli ɣef ssellum, akken ad texdem aridu n texxamt-is, teɣli-d s yigenni. Ata. S tadist ur tḥuder ara iman-is tuli ɣef ssellum. Ur tettḥadar ara akk iman-is. Anti ixef-is, wanti ixef n llufan-agi i d-itteddun ɣer ddunit. Ini-yi-d tura, meqqar tesɛa yemma-s, yessetma-s ara tt-irefden? Yemma-s temmut, ad fell-as yeɛfu Rebbi, baba-s d amuḍin, yessetma-s ur tesɛi ara. Ula d tameṭṭut-agi n gma-s, i Kanada i tettɛici. Ddurt-agi d-itteddun ad tuɣal. Ha-t-aya. Ad yili Rebbi yid-s akked baba-s. Ncallah. Mačči d lḥaǧa i isehlen. Akka. D tidet. Acu a Mayas? Tḥemmleḍ ad yi-d-tawiḍ s tizli. Nniɣ-ak yeɣli-yi tilifun, u terreẓ-iyi l'afficheur-ines. D aya kan? Annect-agi yezmer ad iraǧu? Amek yezmer ad iraǧu? A sɛiɣ les appels akked les messages deg-s très important. I nekk amek i yi-d-tessawleḍ? Ɛni tettuḍ? I sɛiɣ la carte visite-inek daxel n ṭunubil. U yerna sɛiɣ ciṭ-agi n tilifun, heureusement yettsellik-iyi. Tesruḥeḍ-iyi yiwet n ssehra, tesɛiḍ zzher qrib ad tfak. Yaxi Maziɣ, yaxi. Mazal-ik kan akken. Ayɣer i tettaḍsaḍ? Maziɣ ad yezweǧ. Ggummaɣ ad amneɣ. Wissen kan tagi i ɣ-d-tewwiḍ, amek akka ad geɣ? D tasekkurt. Walaɣ-tt yiwwas, nniɣ-as d ti. Ṣafi twalaḍ-tt, txeḍbeḍ-tt, din din ad tt-id-tawiḍ. Iban. Acu ay yeǧǧan ad raǧuɣ? Axxam yella, tameṭṭut tella, lxedma tella. Mačči am kečč, kullec tesɛiḍ. Yeqqim-ak-d zzwaǧ-nni n yiwen n wass, ur s-tezmireḍ ara. D kemm i d Taninna, yaxi? Anɛam, ih. Je te félicite. Ta présence sur le stage, c'est le top. Ɛṭik ṣṣeḥḥa. Yerna d tikkelt tamezwarut ara xedmeɣ. Stressiɣ ciṭuḥ. Tehder-d fell-am bezzaf Linda. Oui. Lweqt d ameẓyan, le progrès d ameqqran. Akken ma ad txedmeḍ, didi. Amerẓeg-ik a Maziɣ. Yebbuḥra wul-ik. Ur tufiḍ tin tebɣiḍ. Mačči am nekkini. Ayɣer i tettqelliqeḍ iman-ik? Ayɣer? Ul-iw d amuḍin. Ansa s-kkiɣ tɣelq-d fell-i. Neɣ l'opération txedmeḍ? Tura aql-ik teḥliḍ, lḥemdullah fell-ak. A Mayas, kkes abaraj ɣef yiman-ik. Wi tawwurt i tufiḍ teɣleq, demmer-itt tkecmeḍ. S wawal kullec yeshel. Wamma di tidet, d ayen nniḍen akk. Ma kemmleɣ-tt akka, cukkeɣ ara zewǧeɣ. Anef-aɣ, anef-aɣ. Anef-aɣ tura deg taluft-agi n zzwaǧ. Iḥeqqa, ttuɣ ur k-id-nniɣ ara. Yella ujdid. D acu-t? Manu. Gma-s n Sali. Yemmut. Yemmut? Amek? Aha kan, mačči dagi. Umbeɛd ad k-d-ḥkuɣ. Akken i k-yehwa. Acu kan, teɛṭil di tilifun-nni. Ṣeggem-it-id, ḥwaǧeɣ-t. Anɛam a chef. Toujours ulac? Ulac. Et pourtant nniɣ-as ad iraji après défilé, normalement. D acu iḍerrun tura? Nɛam iniɣ. Ax tilifun-nni s wagla-w. Ahat ad m-id-décrocher. Ur ḥsiɣ ara. L'accrochage-nni Weḥi Anis, ahat yefqeɛ. Ih, nutni daɣen acu ɣef xemmen akk axeṣṣar-nni? Mačči d ayen icebḥen akk. Iɛǧeb-asen kan. Mi yeẓra-t yehder did-m, yusem. D tagi i d tismin. Ihwa-yas kan. Yeẓra axi wagi d aspunsur-inem. Akken ad d-ihder did-m, ara d-ihder d yid-i, ad ihder d tid nnaḍnin. Yezdi-yaɣ akk ixeddim. Maɛlic a Tanina, ad ɛasseɣ azuḥ kan ur s-ɛawdeɣ, balak ad iripundi. I uzekka ihi amek? Akken iprogrammen akken kan? Ad nruḥ, ih. Lameɛna nɛeddi d'abord f la justice. Ih. Allô? Azul a Sami. Ça va? Ih. Azekka. Azekka ur zmireɣ ara. Sɛiɣ ccɣel. Aruḥ. Ma d-qqleɣ kan ad k-d-ɛawdeɣ. Ṣaḥit. Ok, bqa ɛla xir. Lḥemdullah tefra. Wallah. Ẓriɣ-kem-id kan tezmumgeḍ dayen. Soulagé ula d nekkini. Nehder ɣef défilé. Teẓriḍ, dayen. Sehbleɣ Sami, sehbleɣ Anis. Lmuhim. Tlata seg kursi zgelli-nni. Deg lpudyum. Tanina. Ṣṣeḥ? Wallah. Geld bellah. Allah ibarek. Merci beaucoup, tanemmirt-im. Ala, merci i kemmini. S isem-iw wwḍeɣ ɣer wannect-a. Ferḥeɣ ayendin. Aya, ssu tizana. Ad nruḥ ad nxuxuc. Allô? Axir a Tanina. Labas. Anda akka d-wwḍen? Ih, truḥem zik, ihi. Ih. Ih, s leɛqel kan. Ala, nesɛa le rendez-vous f 11 deg uxxam n ccreɛ. Aha. Ihi, timlilit dinna, axxam n ccreɛ. Ɣef 11? Akka. Slama. Bye. Anda akka tesserseḍ aqerruy-im akka? Bdiɣ nekk d Maziɣ. Ihḍer-iyi-d ɣef tḥanut-nni n ureqqeɛ n les PC akked les portables ad yeldi. Tettqellibeḍ ɣef ccwal? Lukan i kem-twala tmeṭṭut n baba-s, ad m-d-tḍegger kra n lehdur ur nemɛin. Neɛṭel ara-yi. Yerna tinna tewqeɛ-iyi-d, ad tehḍer neɣ ad teqqim, nekk ur s-ttarraɣ ara awal. Tinna lukan ad s-terreḍ, d acečči, lukan ur s-tettarraḍ ara, d tawaɣit. Tuqɛeḍ. Aha, mačči ḥaca nettat i ɣ-d-yeggran tura. Ad ttwaliɣ kemm i ɣ-iɛeṭṭlen. Yah! Ihi, zwir zdat-i. Ur ẓriɣ ara amek i tt-yumen. Yeẓra tekreh-ikem. Ur s-tuqiɛ ara lmeɛna ma tekreh yemma-s. Ayɣer akka tettusumt a xalt? Ɛni fuken-akent? Ttfakkan lehdur a mmi. Anef akken kan ur ttfakkan. Sliɣ-akent-id thedremt ɣef Aksel. Ɛni tennuɣeḍ kemm yid-s? Yesɛemmer-itt-id taxtift-is. Tekcem-d yemma-s s axxam. Iɛeggeḍ fell-as. Lukan d ayen i twala i s-d-tenna, ɣas. Lukan yettxemmim. Amek teẓra truḥ ar tcewwaft? Ad ak-m-iniɣ xas susem, a xalti. Fiq ciṭuḥ deg yiman-im. Wissen amer yella ɣef wacu i kem-yennuɣ. Amek? D acu d lehdur-aya a Mayas, ha? Teɛmer-ik-id ula d kečč? Ur zeɛɛef ara a xalti. A xalti, ẓriɣ tzeɛfeḍ. Lameɛna tidet telha, xas akken i qerriḥet. D acu-ten lehdur-agi a Mayas? A xalti, a mačči d taxtift n Aksel i kem-iwalan truḥeḍ ar tgezzant-nni. D nekk. Amek i kečči? D acu k-iwwin ar dinna akken ay twaliḍ? Ha? Twalaḍ a xalti amek d-tzenzeḍ iman-im? D yiwen umeddakel-iw i izedɣen dinna anda akken tezdeɣ tgezzant-nni. D netta i kem-iwalan. Wa m-d-rnuɣ tayeḍ, d arbib-is. D netta i yi-d-yennan yettwali-kem yal tikkelt ma truḥeḍ ar ɣur-s. D acu k-yuɣen? D xalti-k. I ma d xalti, dɣa s-t-id-iniɣ. A tidak, ad ččurent d ssem i ixelluyen ixxamen n yergazen. Ad beṭṭunt tasa d way turew. Win ay susmen axir. Suref-iyi a xalti. Ur zmireɣ ara ad ǧǧeɣ ayen walant wallen-iw. Ẓriɣ d akken tettruḥuḍ ar tgezzant-nni. U mazal ad tuɣaleḍ ar ɣur-s. Wayen i m-tettmuddu, tettakeḍ-as-t i Aksel. Acu kan ilaq ad teḥṣuḍ tikkelt-agi, ma tmuddeḍ-as-t, atan ad t-tenɣeḍ. Leḥya d ḍrafa. Si ttrebga. Ma d tigzi sɣur Rebbi. Gar tkerkas d ṣṣwab, ulac tardast. Suref-iyi a Mass Aselway. D tidet wayen akka i d-tenniḍ. Gar tkerkas d ṣṣwab, tardast i yellan. D acu, gar yiccer d uglim? Ulac akk. Akken i yerna ssawḍen kecmen gar-asen. Ur fhimeɣ ara. Amek yiwet am kemm, ttrebga, leḥya, Allah ibarek, ur temsefhameḍ ara d yiwen am Mass Saɛid? Nella nettemsefham a Mass Aselway. D taggara-agi kan i d-yeḍran wayen yeḍran gar-aneɣ. Ɛla ḥsab n wayen fehmeɣ, d kemm i d ssebba akk n wayen yeḍran. Suref-iyi a Mass Aselway. Bɣiɣ ad d-iniɣ sin imeslayen. Ini-d. Tanemmirt a Mass Aselway. I yiri-m. Deg wasmi kem-id-rniɣ ɣer yiri-w, yella wasmi i kem-snuɣniɣ? Neɣ yella wasmi i ɛeggḍeɣ fell-am? Neɣ i kem-ḥejbeɣ? Yella wasmi i refdeɣ afus-iw ar ɣur-m? Aha ziɣ. Yella wayagi d-yenna akka?